Banyak menjadi Abu Lahab. Artinya suka memanas-manaskan orang itu. Ibu Lahab, Abu Jahal ada pada diri kita. Paham? Lamun saq nine-nine girang panasang dengan, ire Inaq Lahab no aran. Dengan nine saq girang taluati-taluati aran Ibu Jahal no aran. Bukan Abu Jahal itu orang bodoh. Orang pinter keluar dari orang terdidik, tapi sifatnya tidak benar. Itu Abu Jahal. Paham? Itu. Syiar Lombok NTB. Jangan lupa like and subscribe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adada khalqihi wa zinata arsyihi wa ridha nafsihi wa midada kalimatihi wa muntaha ilmihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul azim. Ayah bunda sesepuh pengusir tokoh, tokoh agama, para alim ulama, para tuan guru. Ampura agung seagung-agung maring tapaking cokor tumeking jata sigar siu, tanpa mengurangi rasa hormat, nenten tang bau sebut pasengan, kena lueq laloq tuan guru kakanda maaf. Nggih, iwang langkung atur dewek nuwun ampura agung sinampura, tanpa mengurangi rasa hormat, nenten tang bau sebut pasengan selapuq tuan guru niki ampura. Para ustad, para dai, para mubalig, mamiq-mamiq tuan. Kakanda calon gubernur Nusa Tenggara Barat, Lalu Muhammad Iqbal, yang dewek hormati, yang dewek cintai, sama-sama kita cintai. Kakanda, kalau tidak salah namanya atau pasengan Lalu Ruslan? Haji Lalu Ruslan, calon Bupati Lombok Tengah. Doa noh mele, ndeq doa ngedang laguq ndeq lecok ya dengan. Ya tiang jaq peterus ya bae, terus terang bae. Mun doa ngedang ndeq lecok jaq ndaq kena noh dengan side. Anu jaq mele ndeq pokok kasuru mau jaq doa dae, terserah. Ya. Pimpinan Yayasan Kakanda Al Mukarram, cendeking atur seluruh hadirin hadirat bini laki wayah nom, segenap yang hadir yang dirahmati Allah. Senenten dewek kaq lebih lanjut napi saq bau katur ke jero mingkabu leq persan mi. Kembeq napu kena katur ke jero ning kalbu ke dalam hati. Araq lamun tengaji mele terekam siq aten tak pusat sampeang. Laguq doyan ate niki saq mu rekam uni salaq, uni pelih. Jarang rekam uni saq solah ate niki. Niki pertanda hati belum beres. Maaf. Lamun solah atin manusia, saq solah mu rekam. Lamun lenge atin manusia, lenge mu rekam. Yang pun berkata orang arifillah, "Takhalli nafsaka minal akhlaqi mazmumah." Kosongkan jiwa, kosongkan hatimu dari sifat-sifat yang tercela. Ada yang saq gampang masuk, saq bagus-bagus, tahalli nafsaka minal mahmudah, ada yang saq tao utama sifat saq solah. Mudawek, pertama dan utama, tebareng bersyukur jok Allah Ta'ala secara pernyataan dan kenyataan. Karena pernyataan syukur itu gampang, kenyataan syukur tidak semudah apa yang kita katakan. Maaf. Kembeq nampun kewajiban bersyukur jok Allah Ta'ala. Aing saq nie ngepe saq muq tekadu niki. Aing saq nie uleq saq muq tekadu niki. Aing saq nie miaq ape saq muq tejauq niki. Yang pun wajib bersyukur jok Allah. Kira-kira apaq te oleq diri ndeq oleq neneq? Apaq te? Selapuq oleq ne. Untuk apa pelungguh side yang diberikan Allah? Pertama adalah siq ibadah, siq tepati. Kedua siq terapet, ketelu siq terkenal. Ya. Moga-mogi pelungguh side tiang laput niki dalam perlindungan Allah, takut siq Allah dari panjang sabar syukur, bukan hanya sekedar mengaku. Karena mengaku itu gampang. tapi untuk diakui tidak semudah. Mudah waktu sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue dawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-mogi pelungguh side tiang laput niki takuq siq Allah Taala jari umat Nabi Muhammad. Karena Allah Taala yang menentukan siapa yang mendapatkan syafaat. Maaf. Allah Taala yang menentukan sai cocok mauq, sai kena menu Allah Taala. Wala yasyfa'u indahu illa bi iznih. Ndeqman araq pelaksanaan syafaat lamun ndeqman araq izin Allah. Artinya, tidak cukup jadi umat Nabi Muhammad sekadar membaca selawat tanpa menjalani dalam kehidupan sesuai dengan contoh. Maaf. Araq kalen tebaca umat baca selawat salam laguq enggaq gaweq saling ngumpet. Araq kalen temasih baca selawat dan salam laguq jari gaweq ndeq saling kewaq. Araqan semenuntin. Lueq. Ape gaweq ditu ngaji pun lueq. Masya Allah. Maaf. Yang pun tepiang contoh siq neneq, maaf. Kata orang arif, yang pun tepiang contoh pertama sebagai barometer, sebagai tolak ukur manusia saq tetundeq jari umat Nabi Muhammad, ada alat sebuah perbandingan adalah contoh. Lamun jauh lebih beda jari contoh jari umat Nabi Muhammad. Yang pun tepiang contoh. Yang kedua, contoh itu berfungsi untuk mempermudah menjalani perintah Allah karena ada contoh yang kita ikuti. Yang ketiga, contoh niki membuat kita itu tidak gampang mengaku jadi umat Nabi Muhammad karena ada contoh sebagai alat penegur. Maaf. Insya Allah niki jaruan laguq mudahan selaput jari umat Nabi Muhammad. Mudah waktu sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ayah bunda, kakanda, kakanda, para al-mukarramun, para tuan guru, para alim ulama, nggih, selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Lamun pada hakikat jaq selapuq niki al-mukarramun. Pada hakikat selapuq al-mukarram, karena selapuq tirup siq sipat neneq. Araq niru pete ndeq kadu sipat neneq. Ndeq mbine maraq petadahan wong Menak saq dait amaq kesiq. Wong Menak saq pelampaq masih lalu nasib. Amaq kesiq saq pelampaq pun lalu na. Cuma beda predikat, beda kedudukan. Cuma itu perbedaan itu untuk saling melengkapi. Maaf. Nah, jari mangkin memang cocok gati aran yayasan dait pimpinan niki Darul Haki. Berarti mangkin lamun maulid secara hakikat tidak dibatasi dengan bulan, tapi dibatasi dengan hidup. Maaf, itu lamun maulid hakik, ingat niki. Lamun maulid hakikat tidak dibatasi dengan, tapi dibatasi dengan hidup. Itu memang pinter pimpinan pondok pesantren niki. Memang cocok pasengan Darul Hakiki. Nggih. Maaf dan maaf. Ya. Berarti entan saq tiraq maulid di luar maulid, bulan maulid niki, tiraq teberpikir luas, tiraq tepinter, tidak picik hanya satu bulan kita ngaji. Tapi kita diajak ngaji seumur hidup. Mari kita ngaji bersama. Maaf. Bukan maksud mengguri pelungguh sami, tapi maksud kita, mari kita bersama saling mengingatkan, karena ada rahasia Muhammad ada pada diri kita bersama, rahasia Rasulullah ada pada diri kita bersama. Maaf. Sai kena Allah Taala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wah, ntaq araq rasul leq diri kamu selapuq. Aduh. Coba pikir. Pikir. Laqad ja'akum rasulun min, wah, ntaq araq rasul leq diri kamu selapuq. Waduh. Laguq ndeq temang ketaon ni. Meni tante boyaq mangkin. Ape leq julun teni dulang pena? Waduh, aden tamat siq taji lasing. Pasti naraq nasi kuning leq dalem ya. Ape kene nas manusia? Ape kene kuni manusia? Maaf. Iya, aran nasi ku. Ape perbedaan nasi dait beras? Lamun beras masih keras, lamun nasi sudah lemes. Betul apa ndak? Berarti lamun jari manusia dengan lembut hati, ndeq keras at. Maaf, itu manusia kuning, you know. Iya, manusia saq sejak laguq ni nu keras ate ni ndaraq milit pemadu. Iya. Berembe tane jari nasi kuning? Hah? Nasi, nas artinya manusia, kuni artinya jati. Ade saq jati manusia, ya empuk naran nasi kuning, paham? Unin disebut lamun Lombok Timur nasi kuning mie Rasul. Mie, sai ngepe mie? Rasul. Sai jari ngepe, sai aran Rasul, sai ngepe nam. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Saya tidak pernah mengutus seorang rasul melainkan seluruh manusia. Seluruh manusia rahasia rasul. Cuma nabi rasul yang tidak ada. Kalau rasul itu seluruh manusia. Maaf. Kalau kita mau ngaji. Nah, jari mangkin dewek mangkin suruq ngaji. Berarti ngaji nu diri kenen. Kaji unin depaq diri kenen. Nah, jari mangkin ketika pelungguh side yang ingin mengkaji dan mengkaji tentang maulid secara hakikatnya, mangkin tebareng-bareng. Mangkin tebareng, bah, karena kita itu sama. Sama kita. Sama pelungguh side tiang. Tidak ada bedanya tuan guru dan bukan tuan guru. Namun yang pertama yang kita mau kaji dan mengkaji, sai aran Bapak Nabi Muhammad secara syariat, Abdullah. Abdul, berarti syarat pelungguh side tiang akan bisa menjadi umat Nabi Muhammad, menjadi hamba Allah dulu. Iya, kenen Abdullah, artinya hamba Allah. Dari hamba Allah inilah akan zahir isnen, artinya dua, sifat yang benar, sifat sidik. Sifat Muhammad. Araq sifat Muhammad di ite, araq saq zahir dan sambil taun saq zahir, uleq lampaq ime taun sifat Nabi Muhammad leq ite saq zahir. Yang pun setiap lampaq imen manusia sebut aran sidik ja, taun lekaq sidik jari, mustahil dusta. Itu nyata real. Pelungguh side tiang zahir dan batin diciptakan dari Nur Muhammad. Paham? Sangkaq saq jari lekaq ja elaq. Lamun ime jaq ndeq tao lekaq. Paham? Karena benar di dalam telapak tangan pelungguh side tiang yang tidak butuh pembenaran itu nama kebenaran. Kalau masih butuh pembenaran itu belum benar. Maaf. Paham? Itu bentuk zahir. Lamun bentuk batin mbe tao? Nura, ma kazabal fuadu ma ra'a. Ndeq tao lekaq nuranimu. Siapa itu sebenarnya? Siapa zahirmu sebenarnya? Cari di dalam sebuah kitab. Perlu pelungguh side tiang ngaji secara hakikatnya. Awal, akhir, zahir Muhammad. Awal Muhammad nurani. Zahir Muhammad apa? Akhir Muhammad roha. Zahir Muhammad insani. Paham? Iya, saq tekena siq Jibril, "Ya Muhammad, isma sita fa innaka maitun." Hai Muhammad, Muhammad kita yang dimaksud. Bukan Muhammad yang dulu. Kalau Muhammad dulu tidak pernah salah, kita yang salah. Paham? Paham? Malam napi tu lahir Nabi Muhammad secara syariat? Isnen, artinya dua, zahir dan batin. Siapa yang melahirkan Muhammad zahir dan batin? Abdul, hamba Allah itu maksudnya. Araq Abdullah mangkin. Araq mun mele, mun ndeq mele jaq ndeq araq. Mun mele araq Abdullah. Apa itu Abdullah? Hamba Allah. Paham? Tapi ndak bisa kita ngaku jadi Abdullah. Karena suatu kepastian Abdullah melahirkan Muhammad Isnen, Senen artinya zahir dan maaf. Apa itu Muhammad? Sifat yang benar nama Muhammad. Paham? Makanya Muhammad itu bukan bapak laki-laki, tapi Muhammad, Nabi Muhammad yang laki. Maaf. Menintan teboyaq mangkin. Biasa lamun temaulid ngeme ngelaq teh. Lamun temele bedaan Nabi Muhammad dait Muhammad menintan mangkin. Demen tuah ngeme kelaq kaduk goreng jaje piaq jaje, mati kompor. Mati ko? Demen nah mati kompor, mu dema ke papah saq nyale baruq berembe jari nimen teh. Kotong, gaseng? Tanya, apa jarinya gotong api noh mati? Sifatnya, sifat apinya tulah mati, laguq sifatnya masih. Nabi Muhammad telah wafat, sifatnya masih melekat pada diri kita. Dan siapapun yang dapat menyentuh sifat Muhammad, pasti manusia itu akan tenang. Tenang itu namanya benar, benar itu namanya tenang, itu namanya sidik, itu nama Muhammad. Paham? Lamun bahasa Lombok Timur bagian Selong Pancor, lamun kena benar pasti menah kena. Lamun kena menah pasti ana bener ini, ini berarti wah tenang ya kena. Siapa yang tenang berarti benar, siapa yang benar berarti tenang. Itulah jiwa Muhammad, itulah jiwa benar. Paham? Paham? Mbe taun diri sendiri. Siapa yang belum benar, siapa belum tenang, berarti belum maulid pada dirinya, sekedar maulid pada bulan. Karena suatu hal yang pasti, begitu lahir berubah alam gelap menjadi alam Mbe kena alam gelap? Bukan malam. Saq aran alam gelap niki maraq niki. Mangkin lamun araq dengan Lombok jok Malaysia, ndaraq visa, ndaraq paspor, berangkat ke jelo jam 12, biasa Lombok Timur gelap. Berembe bahasa Lombok Tengah? Angkai parani gelap jelo tu lampaq. Ha, itu. Dan yang kedua, araq ya berangkat bareh tengah malam jam 12 maq, laguq lengkap visa paspor disebut, angkai parani terang saq berangkat ke malam, angkai berangkat parani gelap saq berangkat ke jelo. Berarti gelap terang bukan tergantung cuaca, tergantung perbuatan manusia. Banyak masih gelap kita. Hubungan gelap berarti berselingkuh. Penggelapan uang berarti korupsi. Motor gelap berarti motor yang tidak sah. Artinya segala bentuk pelanggaran itu, oh, tidak semudahnya kita menyatakan kita telah keluar dari alam gelap gulita, kita masuk alam terang. Maaf. Banyak ustaz pun gelap. Banyak ditangkap ustaz. Gagal. Gelap artinya zalim. Zulumat itu sama. Zulumat artinya batin yang tidak tenang. Zalim artinya pelanggaran dalam tata hukum. Banyak masih pejabat gelap pun banyak kok. Ini kalau kita ngaji, ndeq kuah no tuduh side laguq pun tersinggung ya deh. Kanda Tuan Guru aiq inem ke niki juluq. Leq arepan mriki aiq inem tiang niki. Aiq inem jamaq, aiq inem jamaq. Ah, itu. Maaf kanda Tuan Guru. Lanjut. Nah. Slow. Lanjut. Oke, maraq niki meton. Ate ngaji ni bukan janji, bukan khayalan, tapi harus kita rasakan. Lam yazuq, lam ya'rif. Kalau belum Anda rasakan, belum kenal. Maaf. Ngaji kan? Berarti kembali kepada diri kita, bukan diri Tuan Guru. Maaf. Sai kire-kire mangkin secara ilmu hikmah yaq bau lahirang saq aran Muhammad leq dirine? Pasti itu Abdullah, pasti itu hamba Allah, pasti hamba Allah yang zahirnya benar, ie kenen Isnen. Yang pun mengiling ngaji secara ilmu hikmah, yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ulul albab bagi orang berpikir, ulul albab bagi orang berakal, bagi manusia yang menggunakan akal dan pikirnya. Baru akan bisa. Paham? Ya. Isnen artinya dua, artinya zahir dan kalau sudah zahir batin manusia itu benar, itu Abdullah, itu hamba Allah. Sai aran bapak Abdullah? Artinya hamba yang pergi menuntut ilmu. Manusia yang pergi kuliah itu Abdul Muttalib. Orang yang pergi pondok pesantren Abdul Muttalib. Orang pergi ke Mesir Abdul Muttalib, artinya hamba penuntut ilmu. Tapi ingat, ingat, Abdul Muttalib bukan melahirkan Abdullah, tapi yang dilahirkan oleh Abdullah adalah Abu Lahab, Abu Jahal. Artinya apa? Tidak semua orang keluar dari perguruan tinggi menjadi hamba Allah. Banyak menjadi Abu Jahal, jadi tukang iri hati kepada keberhasilan orang. Maaf. Banyak menjadi Abu Lahab. Artinya suka memanas-manaskan orang itu Abu Lahab, Ibu Lahab, Abu Jahal ada pada diri kita. Paham? Lamun saq nine-nine girang panasang dengan, ire Inaq Lahab no aran. Lahab artinya menyala. Dengan nine saq girang talo ate, talo ate aran Ibu Jahal no aran. Bukan Abu Jahal itu orang bodoh. Orang pinter keluar dari orang terdidik tapi sifatnya tidak benar. Itu Abu Jahal. Paham? Itu. Araq Abu Jahal? Penuh. Kalau kita mau ngaji, maka abadi dalam Al-Quran, tabbat yada. Makanya ada Abu Lahab, Abu Jahal itu abadi dalam jiwa kita. Haji Dayat pun belum tentu lebih baik daripada pelinggih. Belum tentu, tidak jaminan. 7 kali 7, 49. Setuju tidak setuju, ini hanya penampilan. Maaf. Paham? Ingat. Berarti keluar Abu Lahab, Abu Jahal dari tukang iri hati dari orang terdidik, orang tukang panas dari orang terdidik, jadi tukang kacau dari orang terdidik, karena keluar dari Abdul Muttalib, tapi sifatnya tidak benar. Itulah hakikat Abu Lahab dan Abu Jahal. Paham? Aduh, berarti semeton noh Abdullah dengan dit Abu Lahab, Abu Jahal, sama-sama keluar dari Abdul Mut, sama-sama dari orang yang berilmu. Itu dalam ilmu hikmah. Paham? Lanjut. Sangkaq meni entan mangkin, kalau pelungguh side tiang mau menghubungkan dengan jiwa diri kita bersama, maraq niki model. Tebait hikmah secara syariat, hubungkan diri secara hakik. Sangkaq tetep ndeq tao bekelin syariat dengan hakik. Berarti jalan tetame jok dalem luah. Jalan tetame pahami ilmu hakikat syariat. Ya itu, maaf. Lanjut. Ya. Konon ceritanya dalam bahasa syariat. Sendeqman telahirang Nabi pelungguh side tiang, patung jari sembahan manusia, api jari sembahan manusia, setan, jin, berhala jari sembahan manusia. Mbe kene? Meni kene, Bunda. Begitu lahir Nabi pelungguh side tiang, bahasa syariatnya, patung tersungkur. Patung artinya jiwa yang tidak bisa melihat, jiwa yang tidak bisa mendengar, jiwa yang tidak mau tahu namanya kebenaran. Itu jiwa patung. Tapi begitu lahir pada jiwa kita, patung itu akan hancur. Paham? Jiwa setan, biar jiwa setan selalu menilai dirinya lebih baik daripada orang lain. Ana khairu minhu, aku lebih baik daripada dia. Itu jiwa set. Araq neting. Penuh. Pacuan entan. Lanjut. Suatu hebatnya pimpinan niki. Darul Haqiqil hakikat doang mele tebukaq. Luar biasa. Sangkaq lamun Rabiul Awal teboyaq leq diri jadi tutuq. Mbe aran Rabiul Awal leq diri ente? Jasmani, nurani, roha, Muharram, Safar, Rabiul. Itu. Itu namanya Rabiul Awal leq diri ente. Lamun dia tahu aji saq telu niki persis maraq bulan. Walaupun mati bulan Rabiul apa? Rabiul Awal ngempus leq Rabiul ah, timaq mati manusia leq dunia ngempus leq akhirat, ndeq jari impan tan, jari impan ulet tawak. Lalu nojok Allah tak? Baru aran mati bulan nu, mati laguq irup malik. Takkan ndeq terbatasi bulan, tak ngaji terbatasi si hidup sampai ke tujuan hakikatnya. Paham? Terus maaf dah maaf. Begitu lahir Nabi pelungguh side tiang, berubah alam gelap, alam berubah pribadi yang salah menjadi yang benar. Namanya gelap itu salah. Ndeq paq kena salah dengan jok Malaysia, ndaraq paspor sampai perang ni gelap. Ndeq paq kena nentan di berangkat ke malam sampai perang terang, berarti berubah siapapun di antara kita, maaf, tanpa memandang predikat, tuan guru, kedudukan siapapun, kalau belum berubah zahir batinnya menjadi yang benar, berarti belum maulid pada dirinya. Cuma masih maulid pada tempat yang dia maulid. Belum maulid pada diri sendiri. Karena suatu hal yang pasti, pasti apabila sudah maulid, sudah ada benar pada diri kita ini, berubah dari yang pendusta menjadi orang yang jujur. Paham? Karena ndak bisa kita tenang jadi orang pendusta, maaf. Paham? Jujur. Jujur itu sidik, sidik itu Nabi Muhammad. Benar. Siapa yang ndak tenang jiwanya berbuat benar, berarti dia belum benar. Dan pasti orang itu tenang kalau sudah berbuat, itu berarti sudah ada maulid pada jiwanya, maulid sifat Muhammad. Paham? Yang buat temile baca leq Barzanji, araq leq Barzanji tebaca, "Walamma aradallahu ta'ala ibrazan bihaqiqati Muhammadiyah, izharahu jisma wa ruhan bi suratihi wa ma'na." Rahasia nu. Mele tebaraq. Pacu. Mele ne madu juluq. Ah, burung madu jambur, Mbak. Ah, ndak mau. Yo, kalau hamba Allah itu siap dong. Harus jawaban hamba Allah, kalau memang itu sudah takdir saya, Haji Dayat siap-siap. Itu kalau jawaban hamba Allah. Maaf. Maaf, itu kalau jawaban hamba Allah. Hamba karena siap diatur, bukan menolak aturan. Maaf, itu hamba Allah. Lanjut. Lanjut. Konon ceritanya, Nabi pelungguh side tiang niki dilahirkan tahun gajah. Mbe kena tahun gajah? Meni kena tahun gajah, makin lueq makin manusia berjiwa gajah. Ndeq luah araq gajah di Mekah. Yang ada himar dan onta, tapi gajah ada dalam Al-Quran, surat Al-Fil, surat gajah. Berarti ada pada diri manusia. Meni kena. Ya, tebaraq? Nah, meni kena, Bunda. Konon kalau bahasa syariatnya, ada sekelompok manusia, raja namanya Abraha, yang menunggang Ka'bah, Apa yang menunggang gajah ingin menghancurkan, nah, batas ini coba garis bawahi. Apa itu Ka'bah? Kiblat syariat namanya Ka'bah. Nah, berarti barang siapa yang tidak melakukan sholat syariat, itu Abrahah yang ditunggang oleh nafsunya yang bersifat gajah. Itu maksudnya dalam bahasa ilmu hikmah. Itu. Berarti kenapa disandarkan ke gajah? Karena makhluk yang paling kuat itu, tapi yang dimaksud paling kuat itu hawa nafsu, itu maksudnya. Satu yang bisa mengalahkan pasukan gajah, burung ababil. Burung ababil. Burung artinya kedit. Oh. Ya, segera ndeq ketaon. Araq kedit bekeletek sekeq. Pasti bekeletek, begini maksudnya dalam ilmu hikmah. Ndeq bau tekalahang dengan saq meninggalkan lima waktu syariat itu oleh dengan ahli fikih, ndak bisa. Karena masih terhitung bersayap satu. Isiq bau kalah manusia saq meninggalkan syariat lima waktu dengan bersayap dua, ahli zahir dan itu dikatakan burung ababil. Oh, ndeq bau ceket ngeraos dengan ahli, dengan saq tinggalan syariat lima waktu, kurang-kurang dalil, tetingkah nih. Lamun hanya memiliki satu ilmu, hanya zahir, tapi baru kita akan bisa mengalahkan ketika kita sudah menguasai ilmu zahir dan itu namanya burung. Karena ilmu langit yang dimaksud. Paham? Lanjut. Nah, jari uleq-uleq jaq bareh berubah. Mule ndeq mele tepemadu, berubah mele tepemadu. Itu termasuk berubah alam gelap, alam terang. Ya, sedikit paling tidak, paling tidak berubah oleh pendusta menjadi jujur. Berubah ndeq saling demen, jari saling, itu berubah alam gelap, alam, maaf, siapapun orangnya, kalau tidak ada berubah, ada dampak perubahan pada jiwanya, omong kosong kita maulid. Maaf, itu siapapun. Siapapun, entahnya itu tuan guru, ustadz, siapapun, kalau tidak ada perubahan ke arah yang positif, berarti itu masih dia gelap. Gelap artinya salah. Bahasa Arabnya zulumat. Bahasa Arab kena zalim. Lamun bisi bahasa ite jaq kena zulumat, ndeq tenang aten. Lamun salah pegawe, paham? Kena pegawean tenun, ya manusia sidik, ya manusia benar yang tidak butuh pembenaran. Paham? Paham? Sai aran ibu Nabi Muhammad? Aminah itu adalah orang-orang yang amanah, mengemban amanah Allah, itu namanya Aminah. Maaf. Orang yang memegang amanah Allah, itulah pasangan hamba Allah. Nggih. Lahir pada bulan saq ketelu. Muharram, Safar, Rabiul Awal, jasmani, nurani, nurani awal Muhammad, rohani akhir Muhammad, jasmani zahir Muhammad. Ia tau nyata sifat Muhammad yang empat. 3 kali 4, 12. Coba, tau lekaq ate angen? Ndeq tau, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Tau lekaq roh? Ndeq tau, ia kena, karena dialah aku dapat membedakan salah dan benar. Karena nurani dan roha. Karena dialah aku dapat keluar dari kegelapan sehingga masuk alam terang. Karena petunjuk nurani dan roha. Paham? Itu. Berarti kalau ilmu hakikat mendapatkan syafaat dari dunia sampai akhir, bukan akhirat aja. Pelungguh kalau ndak kenal akhirat di dunia, tidak kenal akhirat di akhirat. Kalau pelungguh side tiang tidak mengenal Allah di dunia, tidak akan berjumpa dengan Allah nanti di akhirat. Yang pun kena menulis talqin mayit, wa anna liqa Allahi ta'ala li ahlil haqqi haq. Saq bau bedait kance Neneq dengan saq tetu-tetu ketaon Neneq. Ia uni leq talqin mayit. Sangkaq timaq begelar tuan guru belum tentu bedait kance Neneq mun ndeq kenal Neneq di dunia. Timaq jari amaq-amaq, timaq jari tuaq-tuaq mun ndeq kenal Neneq di dunia, pasti ne bedait leq akhirat. Ya soal ia Neneq soal dunia, leq Neneq saq, paham? Yang pemanik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa man kana fi hazihi a'ma fa fil akhirah a'ma wa adallu sabila." Barang siapa buta di dunia, akan lebih buta dan sesat nanti di akhir. Untuk mengeluarkan kesesatan, kegelapan, mari kita mulai sejati pada jiwa kita bersama. Paham? Siapa kita? Siapa kita? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sudah ada rasul itu pada diri kamu sekalian. Berembe ruen me rasul? Putih dan Saq putih aiq manin dengan mame, saq kuning aiq manin dengan nine, terbentuk menjadi jasma. Paham? "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Saya tidak pernah mengutus seorang rasul melainkan seluruh manusia. Apa kena rasul? Meniki kena, Bu. Seorang rasul itu utusan, artinya yang disuruh, yang diperintah. Selapuq niki teperintah siq Neneq, sembah Neneq. Selapuq niki teperintah siq Neneq, saksiang Neneq. Selapuq mangkin teperintah siq Neneq, patuh. Depan lapuq. Dengan saq taat jok Neneq, ie rahasien Abdullah, ie rahasien Rasulullah. Tapi ndak boleh menyebut diri Rasulullah sebab, "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan pernah menyebut dirimu. Allah yang tahu, Allah yang menilai. Paham? Itu cuma kita batas mengenal diri utusan Allah. Utusan Allah, tapi belum sepenuhnya utusan Allah. Banyak membelok menjadi utusan hawa nafsu. Paham? Lanjut. Waduh. Nggih. Nah, oleh karena nike semeton selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Jari kembali leq pelungguh side tiang, mangkin ndeq bergantung tuan guru, tergantung pelungguh side tiang, tergantung diri ndeq. Nggih. Sai-sai ajiang mene aji diri ndeq niniq. Sai-sai peringet mene tao peringet diri ndeq niniq. Tetu? Coba mai buka dulang penamat tadi saq tamat ite aji. Apa kena lupa kopak? Bahasa yang putih polos, jangan ragu-ragu sampaikan kebenaran itu apa darah upak-upak. Itu merah, gula merah, ada saq manis. Laguq itu tertutup dengan raga, renggi ragen pelungguh side tiang taoq. Ie pun membutuhkan ure, artinya penguraian yang jelas dan rinci, ie pun araq jaje ure. Araq jaje ure ente, Tuan Guru? Jaje ure membutuhkan penguraian yang jelas, bahasa yang polos, tapi itu tetap tidak terlepas dalam diri ini, raga ie pun renggi. Yang butuh penguraian adalah pangan. Ie pun jaje pangan, pangandike. Supaya akan berakhir dengan kebajik, ie pun araq jaje wajik. Nu, ada side. Niki isin tian, laguq manen isin kakelan roh, santapan jasmani, santapan roha. Paham? Lanjut. Nah, kembeq nampun lamun tepiaq mie kuning harus manuk tekoloqang, ndeq kanggo tekoloqang empaq sampi. Harus empaq, adeq saq maraq manuk ndeq girang ke pangkaran sembahyang subuh. Weh. Wah, dait manuk ke pangkaran. Ie ampun ndeq kanggo tekoloqang empaq sampi, harus kanggo koloqang manuk teluq, adeq saq maraq manuk jam 3 tures ngungkung solat tahajud. Paham? Araq subuh tures ndeq nuah ke pangkar. Ie ampun ndeq kanggo tekoloqang empaq sampi. Kao harus ndeq bebek, endah bebek ke pangkaran, ie tindoq. Manuk doang. Manuk doang, nggih. Itu filosofi. Paham? Paham? Ie pun araq likoq lekes. Likoq artinya liqa, artinya berjumpa. Lekas artinya segera, berjumpa dengan segera. Jari likoq lekes. Aduh, apa likoq bahasa Indonesia? Sir artinya rahasia. Waduh, itu. Telu sekurang-kurang bahannya, likoq buaq bapo. Apa leq dalem? Puteq apo. Berarti suatu hal yang pasti dan mesti, lamun mele bedait kance Neneq, mele puteq polos ate. Ie pun dengan jok Mekah pakaian ihram, pakaian lalu haji pakaian ihram, satu syarat yang pasti dan mutlak, jiwa yang putih yang dapat berjumpa dengan Allah, bukan jiwa yang pembohong. Allah itu tidak perlu dicari. Tidak perlu dicari. Karena kita bersama kita, tapi kita tidak tahu, maka mencari orang yang ahlinya aja, itu aja. Itu maulid yang sejati. Itu maulid hakikat. Memang pimpinannya ahli hakikat memang. Waduh, aduh. Sangkaq mangkin lamun tengaji sama niki bentuk. Nun tante aji dengan. Aji diriq, nggih. Tapi baru pelungguh side tiang akan berhasil. Satu syaratnya. Jangan sekali-kali dalam segala bentuk apapun ibadah pelungguh side tiang tidak ikutkan peran Allah. Maaf. Baru kita akan sukses. Baru masuk la haula quwata. Itu peran Allah di sana. Makanya yang diucap adalah bismillah. Lamun makna syariat dengan nama Allah. Lamun makna hakikat apa? Ndeq tao begawean lamun ndeq siq Neneq kance Neneq. Tanpa polah kawula puniku yen tinilar dening suksema mulia. Ndeq tao nguit manusia lamun bekelin kance Allah Taala. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kalau ada bertanya di ban aku, tolong jawab orang bertanya aku dekat. Allah Maha dekat dari sedekat-dekatnya. Allah yang Maha dekat, tapi yang dekat sering kita lupakan. Maaf. Paham? Ibu, ait lanjut ngaji. Araq saq pineng ruanan ni. Biasa lamun lueq laloq buaq tejon. Lamun temamaq lueq laloq buaq jon. Lamun lueq laloq lurus tang kaji mau pineng. Itu iya. Yang baru mamaq baru niki. Araq balu wah beng kelikuq mamaq be baru. Iya. Ingat kan, lamun lueq laloq buaq pineng dengan mamaq ya. Sangkaq lamun terlalu lurus setengah ji pineng ya masih apa. Aduh, araq ceket be dengan toaq laeq, nggih. Sangkaq yang pun milih ngaji maraq tetunten. Ndeq-ndeq maraq tegoq. Apa jaq kenen tetunten? Tetu tetuntan, dia tegodek. Beterus tegodek nyingklang ojok pucuk bagiq, angkan ndeq kena pucuk nyiur, mangkan ndeq kena pucuk bunut. Terlalu tinggi tat bagi diri tendeq tan, nek reden Allah ta. Iya aran ilmu tegodek godek. Yang pekena pucuk bagiq terlalu tinggi harapan bagi diri, tidak pernah ada penyerahan kepada Allah. Laguq tetunten jaq mum nyebul leq dalam tengkulak. Tetunten tun ni. Laguq toko dan tegodek-godek di atas tengku. Buparan ke telor muni, mum pantok ke. Artinya apa? Kita sering menderita karena perbuatan diri sendiri. Paham? Eto. Waduh. Aduh. Sama kita, sama. Yang menghidupkan tiang, yang menghidupkan pelenggeh. Yang bersama pelenggeh itu bersama tiang. Maaf. Ya, paham? Syuhudul wahdah fil kasrah. Pandanglah yang satu kepada yang banyak. Aduh. Mun semparu peken Darmaji kopang mantang peken Jelojo. Pacu-pacu guru ngaji adeq saq sampe ojok saq sopoq. Nah, itu. Sai tie pelentong pauq lamun penggala penganjeng diri. Sai tie ndeq naoq nerake piaq diri tina. Mun te ndeq gaweq salaq jaq daraq mungkar te. Laguq ampoq daraq mungkar to kubur wah tegaweq te mungkar oleq duni. Sai kene menuq? Neneq kene menuq. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Lamun solah gaweq solah. Lamun lenge gaweq lenge dait. Mun solah gaweq daraq mungkar to inaq. Mungkar artinya salah. Pade ni ojok Mataram mangkin, mun temele ndeq turus siq polisi, siq Polantas, siq razia gabungan, urus diriq tejuluq. Urus STNK, urus SIM, urus helm, araq dengan urus mo. Ndeq kau repot. Laguq ampe turus ndeq wah urus di, mele ndeq turus to kubur. Tolong urus diri, baca diri, kenal diri, aman. Iqra kitabaka kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba. Baca diri, tahu diri, cukup sebagai penghisab di hari kemudian, itu janjinya Allah. Paham? Laguq taoq ndeq turus, ndeq care urus diri, siq urus dengan doang. Itu doang paling ceket. Itu doang paling atas. Ya rani mun tegodek kok. Masih padahal ikut-ikut. Pire daun puntiq tunten? Due. Atau itu menu masih. Embe kenen due, zahir dan batin. Baruq pire daun puntiq tunten? Baruq telu. Embe kenen telu? Usul, fikih, ite menu masih nurut-nurut. Lamun nurut-nurut, ilmun god. Kan ndeq nurut-nurutan. Betijuk dengan milu ni betijuk, ndeq ketaon samun tijuk. Jalaq te. Adeq ketaon samun tijuk, ampun sah jari saksi. Yang pun rukun syahadat nu araq empat. Rukun syahadat araq, paden masih sembahyang, haji, bedoe rukun, lamun ndeq lengkap rukun, ndeq sah. Nggih. Paden masih sembahyang doang mun ndeq cukup rukun, ndeq ne. Haji mun ndeq cukup rukun, ndeq ne. Begitu juga syahadat, kalau ndak cukup rukun, ndak sah. Embe rukun syahadat? Pertama, mengisbatkan zat Allah Taala. Adeq tetuang, tetepang embe Neneq. Nu aran rukun syahadat yang pertama. Yang kedua, mengisbatkan Allah Taala. Adeq ketaon pegawean Allah Taala. Saq ketelu, Mengisbatkan asma Allah ta, adeq ketaon aran saq asli Neneq. 99, saq kesatus rahasia, adeq ketaon kebenaran Rasulullah, itu ada empat. Sangkaq lamun Nabi jaq tamat, inaq. Kembeq nampun tamat Nabi, ndeq kanggo araq Nabi malik, inaq, Muhammad ya masih. Eng kembeq piaq Nabi Allah Taala, padahal nu ceket Neneq miaq mun naq mele piaq Nabi baru. Laguq ndeq kanggo araq Nabi malik, karena Muhammad ya maq. Kan tetep tesaksiang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Tetu apa ndeq? Berarti lamun araq saq tesaksiang, araq masih saq tesaksiang. Laguq sayang seribu sayang, banyak menjadi saksi tapi tidak mau tahu apa yang dia saksikan. Lanjut. Waduh, Bunda. Mari kembali kepada diri kita bersama. Tergantung pelungguh side tiang, ndeq bergantung Haji Dayat. Maaf. Sama kita, pade tuan guru dan bukan tuan. Enggak untuk taran tuan guru leq dunia, mudah mati jangkahan. Usalli hazal mayit. Wah, lain kena usalli haza tuan guru. Apa gaya jadi tuan guru pada tetep mati? Hah? Apa gaya? Jangan membuat diri kita menjadi sombong lebih mulia daripada orang disebut tuan guru. Maaf, sama kita. Itu ujian dari Allah. Karena Allah sering menguji dengan kemuliaan. Apa kita merasa mulia apa bukan? Tapi sebenarnya itu adalah ikut campur Yang Maha Mulia pada diri kita sehingga kita menjadi orang mulia. Maaf. Aduh, aduh. Aduh. Pendaq iwah ning? Pacu. Nah, embe taun tanggal 12 leq diri ente. Nah. Perlu tedait. Ya ampun aran petangan. Pete, kena petangan, lut. Ndeq cara pete. Petang, peteang, dia kena pet. Waduh. Hebat. Wah, pete. Hah? Wah, dait. Berarti ajak. Lamun dengan meste pasti dait. Ada 12 anggota badan pelungguh side tiang, di dalam 12 jelo, di dalam 12 semalem, di dalam 12 bulan setahun, kalau ndak gawe salah, gawe benar. Kalau ndak gawe benar, gawe, kalau tidak gelap, berarti tenang. Kalau ndak tenang, berarti ada 12. Melene hitungnya. Mari kita hitung bersama. Iya, kampung kena tanggal 12, dua penate, dua penenteng. Ada yang saq tetu pesuruq Neneq tu kadu jaq tenang irup, laguq lain tu kadi penenteng elasing. Dua kentok. Ada yang saq pesuruq Neneq tu kadu, pesuruq Neneq ya aran Muhammad, pesuruq Neneq aran benar. Ada yang saq benar tu kadu mate kance kentok, ada yang saq Muhammad tu kadu. Paham? Nah, dua loang irung, enem. Pesuruq Neneq tau ka? Soke kanti kadu siruq sini dengan kocoh ya terus. Berarti salah penggunaan, ndak tenang. Coba pesuruq Neneq tau kadu, pesuruq Neneq itu nama Muhammad, pesuruq Neneq itu nama benar. Sehingga Muhammad itu tidak laki-laki. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah. Muhammad itu bukan laki-laki seperti kamu, melainkan dia pesuruh Allah. Pesuruh Allah nama Muhammad, yang disuruh oleh Allah namanya Rasul, yang menyuruh nama Allah. Tiga nama tidak pernah berpisah. Muhammadur Rasul. Waduh, kenapa ndak mau tahu? Pira wah? Pitu. Beweh, deman ya. Beweh, pitu wah ya. Dua penenteng, dua, dua kentok, empat, dua loang irung. Beweh, pesuruq Neneq tu kadu beweh, ndeq pesuruq setan, adeq saq tenang irup. Tenang irup, kamu benar tu kadu ini. Paham? Pasti tenang, laguq nu salaq tu kadu, beweh ampun ndeq tinang, berarti belum lahir sifat Muhammad pada mulut. Dua tangan, siwaq ja. Dua ime mode pesuruq Neneq tu kadu. Neneq kadu-kadu, bai tapak juaq dengan, ndeq tenang irup lah. Ada saq suruq Neneq, pesuruq Neneq tu kadu dua ime, berarti tenang tirup, berarti lahir telah Muhammad pada dua tangan. Paham? Lahirlah kebenaran pada dua, paham? Ndeq kadu tekiq dengan. Tebau ndeq tenang. Ndeq tenang irup. Ndeq bau, ndeq kadu empuk dengan. Ndeq tenang irup. Coba tekadu mangkin membuka Al-Quran, salaman, silaturahmi, aman. Dua nae, 11. 11 ya. Mode saq suruq Neneq tu kadu dua nae. Ndeq lampaq-lampaq lalu teleq entan dengan doang. Ndeq Kadu nae ni tendang dengan. Coba kadu lampaq silaturahmi, lampaq jok masjid, lampaq lalo ngaji. Tenang irup apa ndeq? Berarti penggunaan kaki adalah Muhammad. Penggunaan tangan berarti Muhammad. Karing satu, karing sekeq. Kemaluan. 12, adeq saq pesuruq Neneq to kadu pasti akan tenang hidup kita. Paham? Ia penting pada tanggal 12 pada diri kita. Itu yang terpenting. Lamun tanggal bulan itu kadang-kadang mau beda penanggalan tu. Lamun lagu oleh diri dan niniq beda penanggalan, pasti pada. Lamun penanggalan oleh di, paham? Masya Allah, Bunda sayang. Mele ne berubah jarin. Saq ngomeh berubah jari senyum. Embe taung ketele tenang manusia? Oleh peteng, ndeq bau ketele tenang, oleh menah. Maaf. Wah bau serioq balon tenang lamun kenjelo? Wah bau serioq bulan purnama sidik kenjelo? Wah bau serioq cahaya bintang kenjelo? Pasti taung penggitan kema, embe kene nina? Meni kenen, Bunda sayang. Waduh. Ndeq bau penggitan kebaikan seseorang kalau hanya berbuat baik kepada orang berbuat baik. Tidak. Berarti baru dikatakan kelihatan kebaikannya seseorang mampu berbuat baik kepada orang yang khianat padanya. Yang pun aran luar biasa. Lamun berbuat baik pada orang berbuat baik itu biasa. Yang luar biasa berbuat baik kepada orang yang menzalimi kita. Itu namanya tenang di tengah kegelap. Yang pun tepiang contoh siq Nabi pelungguh side tiang, dengan saq meriq lalon jangoq, dengan saq tejohang lalon jangoq, lalon towoq dengan saq, uwah side lalo towoq dengan saq meriq. Uwah lalo jangoq beraye semame ne. Wah! Apa? Waduh. Berarti kita hanya sekedar mengaku sebagai umat Nabi Muhammad belum bisa diakui. Karena Nabi pelungguh side tiang mampu mengislamkan orang yang luar Islam. Berarti dia mampu berbuat berbudi luhur, akhlak yang mulia kepada orang luar Islam. Maaf. Bunda sayang. Nabi pelungguh side tiang diutus untuk memperbaiki akhlak. Memperbaiki, maka ndeq kena perbaiki ilmu. Coba. Maaf, orang berakhlak pasti orang berilmu. Orang berilmu belum tentu berakhlak. Maka Nabi pelungguh side tiang diutus untuk memperbaiki, banyak orang berilmu tidak berakhlak, malah sombong. Dek mena toaq-toaq dengan laeq baru sanawiyah apa wah. Ni idi sombong daran tampi araq dengan toaq sombong. Maaf. Setan pun termasuk orang, sehingga dia sombong. Tapi kenapa dia menjadi musuh Allah? Karena akhlaknya yang buruk. Artinya maaf, mari kita perbaiki akhlak kita, hablum minannas kita dengan saling hormat menghormat. Berbeda guru boleh, berbeda organisasi boleh, berbeda pilihan boleh. Maaf. Maaf. Maaf, tiang ndeq ke kampanye, tiang maaf ah. Laguq araq laguq. Lamun toleq Lombok Tengah, jaq saq oleq Lombok Tengah pi calon pilih. Iya, calon oleq Lombok Tengah ni, Pak. Lalu Iqbal kan, oleq Lombok Tengah dia. Iya, saq calon gubernur Lombok Tengah. Lamun Abah Huhel jaq wakil tao, ndeq jari gubernur dengan Sumbawa jari gubernur. Ni saq dengan Lombok jari belu tende pilih dengan Lombok, belu. Ndeq ke kampanye, tiang jaq baraq. Laguq dengan Lombok Tengah, ndeq nuah jari gubernur dengan Lombok Timur, jari gubernur dengan Sumbawa. Sekarang ndeq milu pilih dengan Lombok Tengah. Belu teje manusia. Saya bukan kampanye, nane bedai tu ni baraq bae. Maaf. Ngi, semeton leq Lombok Tengah ni, segerah teteh dengan Lombok Tengah. Ha? Ndeq girang tebeng kepeng, ndeq kanggo. Paham? Ndaraq kena ditung ngaji, pokok mele ndeq kepeng tadi pilih dengan jaq. Haram, lebih si haram. Paham? Lecok bismillah, semeton Lombok Tengah, ha? Ndeq tepelengeq dengan, jangan ndeq lecok keni, wah, wah. Ndeq tuade dengan. Laguq lecok diri, tuan Lombok Tengah. Ini, ndeq ke kampanye, doa dae bukan suruh. Ya. Lamun pimpinan, ya kena menu bae teparan kampanye. Laguq tiang ya bukan pimpinan. Seberaq kelituh tundang pidato doang, seberaq. Paham? Jari baruq tiang tempoh aran Haji Rahmat Hidayat M. Ketahuan oke kena. Haji Rahmat Hidayat bele merariq malik. Aran jaq due seninang ke tiang, Pak Calon. Due seninang ke tiang. Ya, pokok mokoh tiang. Lamun araq mele ten laguq saq ndaraq bonus. Beli satu dapat satu, lamun beli satu dapat dua, jaq ndeq ke promo dah. Ndak mau. Ndak mau. Pengereq saq ndeqman tiwoq gigi ndeq maaf. Maaf. Nah, oleh karena nike semeton maaf, maaf. Sediah kejoraq mode saq ndeq tegak. Karena kembeq meton, tergantung ite mau ndak sekarang berubah dari yang salah menjadi benar. Ie kena berubah alam gelap, berubah dari pendusta menjadi jujur, berubah jadi pecah belah menjadi patuh, berubah jari jari ngomeh, ndeq jari ngoq. Nah, buktikan ketenangan jiwamu saat tidak ada uang diberikan oleh suami. Tenang, itu namanya tenang dalam kegelapan. Ndeq-ndeq tenang waktu saq lueq kepeng te doang, laguq adeq te mampu tenang waktu ndaraq ke, itu namanya tenang di atas, di tengah kegelap. Ie ampun ton bau kesile tenang bulan-bulan purnama bulan kemalem. Purnama sid, kembeq nampun kena purnama sidik. Purnama artinya tenang, sidik artinya benar. Suatu hal yang pasti, siapa yang benar pasti akan tenang. Paham? Lamun te hanya girang bedele kenjelo, girang tebute isi. Girang tebute lamun tebejile kenjel, karena tidak jelas, penuh tanda tanya. Ya araq kesah Abu Nawas tesuruq dengan boyaq dengan bute araq satu sisi datu. Oh, kacang ulin Abu Nawas. Tesuruq boyaq dengan bute araq satu, mun lalo bau putun tereng Abu Nawas. Mun piaq obor. Mun sedut te, ape jauq ite Abu Nawas? Sekeq, titung. Ape jauq ite Abu Nawas? Due. Sampai mauq 99 manusie. Mun saq terakhir tu julun datu lin jauq. Ape jauq ite Abu Nawas? Cukup si datu satu sudah. Jauq, maka itung aku, mune mule ndeq bute, ndeq beketuan ape jauq keni. Eta. Buta hati. Mungkin sekedar ini yang dapat saya sampaikan, kurang dan lebihnya mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.